Með þetta samfélag 138 frá 2009 og það er haldið fram upp á eigni almaskýr 74 og nú fjóri nú leið. Það er stannum að 2.7.8.9.8. Gera betur íbúðalánsjáði Arjópakki. Náður fram með skjörnum rétti 21, við erum lögð fram og nú lagt fram á 21.29 afrið 20 tilkynningar, 30 afrið 20 auglýsingar í Morgunblaði, 31 afrið 20 auglýsingar í Lögbirtingarblaði, 38 þinglýsingarvottur sem hér liggur fram ef einhver vilja kynna sér. Vill fólk kynna sér söluskilmála? Hverjir eru söluskilmála? Þeir eru meginatriði þeirra að þeir sem eiga hæsta boð, að þeir greiða 1/4 kaupverðs við samþykki boðs. Samþykki boðs verður 3. mars. Fjórðungur greiðist mánuð eftir þá tíma og eftirstöða 2 mánuð eftir þá tíma. Það er 3 mánuð frá samþykkis. Er þetta sem hvílir á henni eða? Þetta er þetta bara góð. Ef að aðil er ekki við það í eigninni, þá er ekki til þess að hann geti sýnt fram á greiðslugetuna. Sætti að gera hljóða eins og með það? Það er því að sýna fram að þið geti greitt þar sem það er borga. Þetta með þó banka ábyrgð? Já, með banka ábyrgð. Og maður átt að segja því að ef að þeir geta ekki staðið bóði eftir að bóði því að þá getur alveg skaðabóka allt ekki fyrir mismun á milli þeirra bóða sem þeir þeirkuðu og bóðaspyrir með það. Nú gera þóli Hrönn Egilsdóttir og Garðar Steingrímsson. Nú ferði gera bændur mættir Ingi og Sigurð Hafnarfjarðarbær og Kristján Sigurgeirsson fyrir Íbúðalánasjóð og Gylfi Böndi fyrir Sparisjóð Skagafjarðar. Nú gera þóli ekki mættur Engi fyrir hans hönd. Það er rétt. Er eitthvað mættur fyrir gera þóli? Og uppboð að raunist í Morgunblaðinu þá 7. annars síðastliðnum. Hæsta boði Birnir Ekkons var á Íbúðalánasjóð að 4.400.000 en nú leita eftir frekari boðum að koma fram sig hér sem þess. Íbúðalánasjóð 10. Íbúðalánasjóð. Getur endurtekið þetta boð? Hvað sagði Íbúðalánasjóður? Hvað sagði Íbúðalánasjóður? Sagði 10 milljónir. 10 milljónir? Það er boð. Ég held að fólk verður líka átt að segja á því að þegar þeir eru að bjóða í eignir þá eru aftur að bjóða inn í veðrétt. Bjóða inn í? Inn í veðrétt. Það er að segja að við það mér kann að eiga miklu hærri kröfu heldur en að jafnvel heldur að verma til eignarinn er hugsanlega. Liggur það einhvers staðar fyrir þá í bókum hvað það getur verið mikið eða? Íbúðalánasjóður er hérna með kröfulýsingu upp á 24,6 milljónir. En býður 10? Býður 10, en hann getur ekki krafið gerðarþolann mismunin á 10 upp í 26 milljónir. Hann verður að miða við markaðsverð eignarinn. Og markaðsverð eignarinn er þá? Já, það er eitthvað sem að verður komið í ljósið. Hann metur það þá sem 10 milljónir pluss á? Já, það er bara fasteignasali sem myndi meta það hvað merkast er eignarinn. Þannig ef að fjólk telur að eignar sé frá 10 milljónir og allan bjóða 11 til að fara ekki svona látt að það er ekki rétt í leiðu sínu. En það eru bóna sem að 10 milljónir eru herribóð. Ég býr bókshanska. Bókshanskar, ég býst ekki tekið það sem gilt. Ok, hann tekið hann aftur. Ok, það eru bóna 10 milljónir fyrsta sinn. Sparið sem þú skarðar ykkur 12 milljónir. Hvað á sparisjóðu skattbyrninga á okkur? Það meina 6 milljónir í 6 milljónir. Það er rétt í 3. Það er bara 12 milljónir, eru herri bóð? Það er íbúðalánum svo 15. Það er bara 15 milljónir, eru herri bóð? Það eru 15 milljónir bóðnar í fyrsta sinn. Það eru 15 milljónir bóðnar í annars sinn. Það eru 15 milljónir bóðnar í þriðja síðasta sinn. Þetta er ekki nóg mikið. Frekari bóð kom ekki fram og upp á eignin loki og ég hafa búin að tilkynna samþykkisvesti sem var 3. mars. Þetta er skamma hýrur. Heimta ljörnum. Þú kannski heyrðir ekkert sem ég sagði það var. Ég hef enga trúið. Bankarnir fyrir að stela svolítið af fólkinu, algjöru aumingar. Og allir lögfræðingar ættu að skamma sín. Fyrir þetta starf sem er að sinna henni. Nei. Já. Það er þetta. Þessi er nú lokið, er það? Já, þessi er upp á lokið, hins vegar að skipa ekki. Það er upp á lokið, það er upp á lokið.